Sniviaoishaid. Some point, Birger. Some point, Alter. Geht da überhaupt schon was? Geht da was? Mein Mic schon wieder. Stop it! No! Nope! Nope! Warum hör ich das net? Weiß ich net. Warum hör ich mich selber? Weiß ich aa net. Warum is die Musi so laut? Ah! Mache mer mol die Musi leiser. Borndlhans, mein Mic. Merci. Stop it! Stop it, stop it, stop it! Semikolon, runde Klammer. What? Scheiß Auslandskrankenschein. Stop it! Wer war denn jetzt wieder? Meerwurscht-Kaiser, Borndlhans, mein Mic, der Grotzer. Der Grotzer war ja letzten Mittwoch. Egal. Merci, trotzdem. Hallo! Löwensepp, nein. Stop it, please. Stop it, stop it, stop it. Stop it! Stop it! Merci, Alter. Merci, Alter, was soll ich sagen? Jetzt wieder. Jetzt, stop it. Ich hab net mehr Habit Dirk gesagt. Jetzt hat der Papa meiner. Habit Dirk, Birger, Montag. Heut spielen wir Hellblade fertig. Achtung, Durchsage. Der kleine Birger wird heute Hellblade durchspielen. Und Birger wird, glaub ich, Rest in peace, Mister Headphone User. Wart mal, boah, leck. Ich hoff, ich kann, glaub ich, die Büchse der Pandora öffnen. Ich hab's endlich rausgefunden, wie man die Büchse der Pandora öffnet. Nämlich folgendermaßen, Kinder. Achtung, Kinder, folgendermaßen wird die Büchse der Pandora geöffnet. Oh ja, oh ja. Ich brauch nur so lang und ich zeig's euch vorher, weil ich die Headphone-User vor schädigenden Auswirkungen und Tinnitus bewahren will. Wir wissen alle, was gleich passieren wird. Wir wissen alle, was gleich passieren wird. Ja, und es funktioniert. I like. Warte mal. Ja, das Mundstückel schon wieder da ohne Groß, oder was weiß ich, aber so, Leute, jetzt chillt's einmal. Ich hab noch net einmal, ich bin noch gar nicht einmal anständig da und überhaupt. Was ist los mit euch? Wer war denn jetzt das alles? Stolzer Löwe, merci, Alter. Meerbeck-Affe, merci. Meerwurscht-Kaiser, merci. Dann haben wir ein neues Mitglied. Wer ist das? Meine Tochter. Holy shit, du brauchst keine Mitgliedsbeitragschaft. Jawohl, du auch. Birgers Tochter, herzlich willkommen im Vollbier-Squad, bester Squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Birgers Tochter. Ja, passt schon, merci. Wir haben die anderen, ich komm nimmer mit, Alter. Freestyler, Niederösterreich. Grüße aus Niederbayern, Alter. James Bond. Im Birger Stream unter Büro. Man muss ja, ja, das stimmt. Was für ein James Bond? Es kommt ganz drauf an, was für ein James Bond. Ja? Kommt ganz drauf an, was für einer. Merci. Merci. Wer war jetzt der andere mit dem Fünfer? Das hab ich jetzt wieder nicht gesehen. Wer war jetzt wieder? Jodel. Maxi, merci. Der da, as always. Wer war das? Der Herr Heinzinger. Servus, Meister, hab am Donnerstag Gesellenprüfung. Hilf mir. Da kannst du nur selber helfen, Alter. Mach dir keinen Stress draus. Eine Gesellenprüfung ist in der Regel viel leichter, wie es ausschaut. Wenn ich sogar 98 Punkte hab, beziehungsweise 98 Prozent, dann hast das du auch. Easy peasy, Alter. Easy fucking peasy. So. Jetzt pass auf. Sag einmal, ist das Mikro ausgefallen oder warum nimmst du es mir? Ja. Was ich grad feststelle, ich hab's Fernsehkastl. Ich hab's Fernsehkastl da. Und Birgerin wird wahrscheinlich Fernseh schauen mögen irgendwann in den nächsten 2 Stunden. Ja, scheiße wieder. Fuck! Hantekrantek! Wie krieg ich jetzt da einmal die Mundstückel da raus? Der Kruzifix ist einfach festgerost! Es ist festgerost, ich brauch Tang! Ey Gott! Bring mir mal die Tang her! Oh, jetzt haben wir's. Merci, Leute, ich komm nimmer mit. Fast Check, merci. Augustl in der Früh, da lohe die Kühe. Ich weiß nicht, ob die da lohen. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Weiß nicht. Jetzt eigentlich die Musik im Hintergrund, die ist schon sehr finster, Alter. Die ist sehr, sehr finster zu dem Blödschiss, den wir schon wieder produzieren. Oh, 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 ein Mann mit Geschmack, Sean fucking Connery. In seinen jungen Jahren der attraktivste Mann, der jemals auf dieser Erde wandelte. Hm? Ja, muss man einmal sagen. Guter James Bond, guter James Bond. Bin nicht so der James-Bond-Fan, aber Goldfinger muss man kennen. Muss man kennen. Was haben wir jetzt noch Neues? Herr Heinzinger, merci. Wen haben wir denn noch? Hantikrantik. Ab in den Chat. Habe die Ehre, Herr Hantikrantik. Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Baui und Bandscheiben und aufs Fussi und aufs Nussi und überall. Überall. Überall, wo man hinpusseln kann, da gibt's einen sie. Außer auf den Anus. Das ist nix. Das ist bäh, bäh. Da gibt's gleich die. Ja, das schalten wir lieber wieder aus, weil da han, ohne Scheiß, da han so fette Batterien drin. Die kosten mir zu viel Geld! Aber ich kann sie von der Steuer absetzen, is eh wurscht. So, Leute, jetzt chillt's einmal. Habe die Ehre an den Herrn Heinzinger. Das sagst du so einfach, lerne ja immer Profi-Palettenschubser, Fachkraft für Lagerlogistik. Ach, das kriegst du schon hin, Alter. Das kriegst du schon hin, Alter. Chill deine Knirsch einmal, Alter. Viel weniger Stress, kriegst du schon hin. Und wenn nicht, und dann? Dann machst du nochmal. Aus, fertig, Amen. Dann machst du nochmal. Ausgeschmatzt ist er. Wer war denn das jetzt wieder? Der Hacke. Warum wird denn der nicht angezeigt? Warum wird der Hacke nicht angezeigt? Fix! Ich druck auf Readings. Herr Hacke, Schande über dein Haupt. Aus Kärnten. Aus Kärnten. Schöne Grüße zurück aus Kärnten. Da kommt's nochmal, aber ich mach den Ton aus, weil sonst zerreißen se alle ihren Schädel. Alter, is wurscht, ob du schon lang da warst oder nicht, aber 20er is zu viel. Und ich werd's in 5 Jahren auch noch sagen, dass zweistellige Beträge einfach zu viel sind. Da waren heut schon wieder ein paar dabei. Fix Letten hat er stehen. Herr Kulzer war auch dabei, hab ich gesehen. Wie viel Promille haben wir denn schon wieder? 40? Das ist mein Geheimnis, ich sauf nicht. Meister, hau dritt, vergelt's Gott, Zirkel 29. Feuerwehr, foi, foi, habe die Ehre und Prost, foi, foi. Foi, foi! So, jetzt chillt's einmal. Wo haben wir denn eigentlich stehen geblieben? Jetzt grüßen wir mal den Haufe. Habe die Ehre an Henschibau 2.0, an den Jonas, an die Stefanie Bär, an den Mozart, an den Nocturnus, an den Herrn Heinzinger, an den Gigelberg, an den Mortel, an den Dampfexpress, an alle Mods! Greet the Mods, press F for respect. Mister MK Ian. Hab ich noch nicht gesehen. Scheiße, jo, hab ich schon. Nein, hab ich nicht. Hab ich schon? Hab ich dort, Chris aus Unterfranken, mal wieder Bier gestreamt, Shisha, Mario. Ja, aber was ist das für, warum Mario Kart? Da bist du nur wütig auf mich. Weißt du, assoziierst dann Hass und Wut auf mich, das ist nicht gut. Mach Mario Kart aus, rauch nur Shisha. Passt. Was war das wieder? Aber letztes Mal, wie gesagt, im Dunkeln allein gespielt, war gar nicht so schlimm. Moment, was ist das? I feel you, bro. I feel you, bro. Was ist eigentlich mit scheiß Visage? Was ist eigentlich mit scheiß Visage? Kann mir das mal irgendjemand sagen? Im scheiß Februar hat's geheißen, so, ja, im Sommer kommen alle drei oder vier, fünf Kapitel gleichzeitig. Scheißdreck, nicht einmal eine scheiß Twitter-Nachricht schreiben die Zipfelklatscher, die Fotzengroben, die. Da krieg ich schon wieder Krebs im Schädel. Entschuldigung, aber da krieg ich Krebs im Schädel. Im unteren dort, da zuckt mein links Auge. Und mit jedem Zucken kriegt's 1 Prozent Krebs. Lass es 100 Mal zucken, hast verkackt. Ja, hast Augenkrebs. Scheiße, Alter. Scheißdreck, Alter. So. Oh, Twitch-Titel. Lambo-Ding. Sepp, hast recht. Siehst, ich hab wieder was vergessen. Ja, schön, schön. Wer war das? Wer hat jetzt das geschrieben? Der Lambo Michi. Lambo Michi, Twitch-Titel. Da hast du recht. Titel nehmen wir einfach Finale. Brrr. So. Hellblade Finale. Glaube. Punkt, Punkt, Punkt. Hellblade. So, fertig. Lambo Michi, merci fürs Erinnern. Bist mit Monkey Island durch? Ja, Crunch Time, jawohl. Haben wir letzten Mittwoch durchgespielt. So, wie schauen wir aus? Weiß irgendjemand, der Dampfexpress hat offensichtlich Hellblade schon ziemlich oft durchgespielt. Ist es möglich, dass wir das heute fertig kriegen? Was meinen die Experten? Herr Kulzer schon wieder. Sag mal, Tachamascha Baguette. Das stimmt, ja. Ja, das stimmt. Gerät vor allem. Der Gerät ist ein Spagett. Somebody touch my spaghetti. But can you do this? Das war so derselbe Zeitpunkt. Ja, ja, ja. Spagett. Va bene. So, was haben wir jetzt? Ja, spielen wir, oder? Keine Ahnung. Okay. Los geht's. So, jetzt richten wir uns da einmal zusammen. Da tun wir mal die Tastatur auf die Seite schieben, damit ich da einen schönen Platz hab, damit ich meine Gichtbratzen da sauber vertat. Gut, den Controller nicht. Weil heute ist schon wieder, ich seh schon, es ist heute schon wieder ein super Tag, wenn ich meinen Controller gescheit halten und nehmen kann. So, wie schauen wir da aus? Weiß ich nicht. Frag mich nicht, oder? Schauen wir da aus? Ah, gut, schauen wir aus. Schau her. Mieze. Hat ein wenig einen Schlag, ja? Aber sie hat dufte Täpf. Hat's die? Weiß ich nicht. Die sieht man nie von vorn. Sieht man die mal von vorn? Ich weiß nicht. Feuer, Feuer, Feuer! Habe die Ehre, Meister, Feuer, Feuer, Prost! Prost zurück! Gut, dass du es sagst, oder? Gut, dass du sagst, Alter. Jetzt machen wir erst einmal Donation Sounds aus, weil sonst eskaliert's wieder. Ja? Eskaliert's wieder. Leute, vielen herzlichen Dank. Ja? Bussi aufs Nussi, vielen herzlichen Dank an euch alle. So, wir schauen mal, was ist denn jetzt kaputt? Sag mal, ruckelt's bei euch auch so? Bei mir? Mein Stream hat eine Verzögerung, dass ich gleich kotzen muss. Jetzt warte mal. Was ist denn da wieder? Was ist denn da wieder? Was ist denn jetzt wieder? Jetzt warten Sie mal. Nochmal Spätzle. Nochmal Spätzle. Nochmal Spätzle, das gibt's ja nicht. Ich mein, das gibt's ja nicht, oder? Jetzt läuft's wieder, oder? Läuft wieder. Läuft? Weiß ich nicht, läuft's jetzt? Warte mal. Was ist das wieder? Weiß ich, dufte Depf. Ah! Babene Busen. Läuft's jetzt normal wieder? Ich glaub schon. Die haben mir noch mal vorhin, ich weiß nicht, da hat sich wieder irgendwas gefangen, aber ich weiß nicht. Was weiß denn ich, Alter? So, jetzt. Geht da jetzt was? So, Kodierung überlastet. Erwägen Sie Ihre Videoeinstellungen. Was? Weiß ich, was soll man noch für PC einstellen, Alter? Wenn ich 3 Jahre Spiel spielen kann. Ja, spammt mir der Scheibe. Busen. Ja, das gibt's ja nicht, was soll denn das? Nein, es läuft einfach nicht. Spinn ich jetzt, oder was? Was für Kodierung? Den hab ich seit 14 Jahren nicht umgestellt. Was möcht er denn von mir? Ich weiß nicht. Dann machen wir da auf Leistung, keine Ahnung. Was ist das jetzt? Seit wann ist das? Seit wann ist das? PC müde, PC schlafen. Ich versteh die Frage nicht, Alter. Ich versteh die Frage nicht. Muss ich OBS schnell neu starten? Ja, hilft nicht. Hilft nicht, Kinder, das kriegt ihr wahrscheinlich gar nicht mit. So, jetzt machen wir OBS einmal zu. Jetzt läuft's, oder? Läuft's jetzt? Na, jetzt schauen wir mal. Jetzt hab ich mal, ich hab da Kodierung überlastet. Wer weiß mit heute dein Fotzen OBS? Warum? Warum? Das macht keinen Sinn, Alter. Verstehen Sie mich? Das macht keinen Sinn. Es läuft doch, sobald ich eine tapp, läuft's nicht mehr. Was wollen Sie? Bitte schön, was? Ich versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht. Du, schau mal hier. Ich bin so, ich mein, ich seh's auf dem zweiten Bildschirm. Ich starte OBS schnell neu. Ich bin gleich wieder da. 10 Sekunden. Hab ich die Ehre dabei. Geht nicht. Steht unten Kodierung überlastet. Möchtest mich du verarschen, Alter? Möchtest mich du verarschen, Alter? Was soll das jetzt? Möchtest mich du verarschen, Spiel? Klang ich schon wieder. Hab ich schon wieder keinen Bock mehr. So, mach Spiel zu. Nee. Ich weiß, was soll? Ich weiß, was soll das jetzt? Was soll das jetzt? Jetzt hab ich zweimal OBS auf, weil es das erste Mal nicht zumacht. Leute. Aber was soll ich machen, Alter? Was soll ich machen, Alter? Da haben wir Spiel neu. Und das haben wir den erst noch nicht gehabt, Alter. Machen wir den ganzen anderen Krampf zu. Ich krieg's Kotzen. Ich krieg's Kotzen. Es ist jedes Mal was anderes. Ich weiß, ich tät nix sagen. Ich tät nix sagen. Wenn ich irgendwas geändert hätt, irgendwas anders gemacht hätt, keine Ahnung, irgendwas in der Zwischenzeit an die Einstellungen geändert hätt, an der Grafikkarten was umbaut hätt, an irgendetwas, tät ich keinen Ton nicht sagen. Aber weißt du, was ich dir sag? Hab ich nicht. Mitsman! Hab ich dir, gute Nacht, Mister Birger. Scheißdreck, Kruzifix, Corona, Frühschicht. Ah, das ist wirklich unfassbar. Mitsman, merci dir. Und ich wünsche dir eine erträgliche Nacht. Start jetzt einfach das Spiel einmal nochmal neu, ansonsten müssen wir den PC einmal schnell neu starten und dann weiß ich's auch nicht. Ich krieg schon das Kotzen, Alter. Was soll das? Nix, Alter, nix! Da, Ninja Theory! Was ist jetzt bitte? Bitte, danke! Ich möchte das Spiel spielen. Starte das verdammte Spiel. Ich will nicht, dass es lädt. Hashtag Dufte Depf, ab in den Chat. Ey, Kombi, was für Kombi, Bruder? Was? Was für Kombi, Bruder? Was, was? Dei Computer, jetzt. Ich hab verstanden, Kombi, Bruder. So, da herin geht's so. Sobald das Rendern anfängt, kriegst du einen Schlaganfall. Jetzt warte mal. Ja, der Mauszeiger is aa wichtig in der Mitte drin. So, wo sin mer? Herr Kulze! Ich trau mir wetten, Birgerin heimlich Sims spielen und alles zu verstehen. Ja, ich glaub aa. Läuft's jetzt? Schaut gut aus, eh? G. Shit is fancy as fuck, man. Nix hab ich geändert, ja, Spinner, jetzt geht's wieder. Keine Ahnung, läuft's jetzt? So, nochmal die dezente Frage. Die dezente Frage. Okay? Händschebau. Merci dir. Arbeitswag. Psychopathenschmerz geht wieder los. Psst. Wir haben wieder heut fertig. Gibt's die Möglichkeit, dass, wenn ich mich nicht komplett behindert anstelle, dass wir einigermaßen durchkommen? Also nein. Aber wir müssen schon wieder laufen, hab ich schon gesehen. Da müssen wir reisen. Also wir haben jetzt gehört, wir beschreiten den Weg nach Hel. Helheim? Hel? Ist gleich? Weiß ich nicht. Da mach ich kein Hehl draus, du. Nein, nein, da mach ich kein Hehl draus. Ab nach Hel, Bitch. So. Birger, sollt das schaffen heut, wird aber knapp auf 2 Stunden. Ja, dann spielen wir 2,5, das is mir wurscht. Sind das 60 FPS oder sauf ich? Also bei mir sind sie's. Bei mir sind's rechts oben, wenn ich schau, 65, 60. Ah, 59, ich seh, kann das Spiel überhaupt mehr über 60? Ja, kann's. Wer ist da wieder? Meatman! Banale Busen. Shall we tell her where to go? Banale Busen. Chrissy hätt gerne eine interpretierte Zeichnung von banalen Busen. Wo lauf ich überhaupt hin? Darf man Busen überhaupt sagen, ohne dass ich entmonetarisiert werd? Oder gleich gesperrt? Darf man das heutzutage so sagen? Ein weißer Mann sagt im Livestream Busen. Ah, weg mit dem, weg mit dem! So clever. Did you miss us? Oh, she did. She did. Da ist ein Wikinger-Schiff, ich seh's genau. Herr Seiching! Haben wir noch nicht schon durchgespielt? Go up, go up into the mountain. Die haben wir schon durchgespielt, ja. Die haben wir im Februar schon durchgespielt. Was ist da? Hey, Mitzi, aufspringen mit dir. Komm. Wie ist es gegangen? Wieso tut sie nix? Wieso kann ich da nicht rauf? Da ist sogar Kantenbeiß. Das ist der eindeutige Beweis, dass er... Zurück, zurück, Birger. Der Herr Mück schreibt zurück. Herr Mück! Schreibt zurück! Zurück zu Mück! Dufte Tipf. Wo muss ich denn hin? Ja, oh. Ah, ja, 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 hab schon geneist. Hab schon geneist. Ja? Lieber mal hier ein Stück Handkäs. Ja? Pat Daniels 84 hat recht. Ohne Handkäs geht hier nix. Handkäs so groß wie mein Schädel. Da, Mann, ich muss mal wieder. Da war ja die Tür an der kaputten Brück. Oder der Steg. You can do it. You can see it. Ah, you can do it. Go away. Jetzt was? Bitte. I'm not listening. Verschwindet, ich höre nicht auf euch. Okay. So, rein da jetzt. Da waren wir schon einmal. Höchste Eingang. Jetzt geht's schon rein. Ist das der Zugang jetzt nach Hel? Ihr müsst wieder, glaub ich, wieder ein bisschen mit der Story auf die laufenden Tatsachen bringen, weil ich sag's euch, wie es ist, ich versteh gar nichts, was mir da überhaupt geht. Ich sag's, wie es ist. Errungenschaft freigeschaltet! Into the mountain. Into the mountain. Ich hab keine Zeit mehr, die Story-Scheiße anzuhören. Wir müssen fertig werden. So, was haben wir da? Kaputte Brück. Ein toten Teufel in einem Folterkäfig. Ah, gut Spiel. Gut Spiel. Gutes Spiel. Machen wir Smurfy. Also mit Sicherheit wieder so optische Täuschung oder irgend so ein Scheiß, da wo ich... Ah, was ist da los? Geht das schon? Geht runter? Ja. Geht schon! Geht schon, ich mein, die wiegt ja nix, schau mir das an. Da gibst du mal einen strengen Winter, dann ist gut. Wo ist überhaupt das Mikrofon? Die letzten Male hat alles ein bisschen übersteuert, hab ich gemerkt. Weiß aber auch nicht, warum. Sachen ändern sich alle. Ja, die werden auf einmal übersteuert, das Mikrofon eingestellt, nix. Öffne nicht die Tür, bleib zurück. Ja, natürlich. Der Simon-san, moinsen! Oh Gott. Schön. A great beast guards Helheim. Oh. Garm is its name. And it knows you are here, Senua. It can smell your stink. Ich stink nicht! What are you afraid of, Senua? How will you save Dillion if you are too much of a coward to step into the shadow? They can't stop me. Then do it. Der Fürst, wer ist der Gem? Oder Gern? Wer ist das? Der Fürst der Finsternis? Oh, ekelhaft. Ekelhafte Töne. Beast is stalking you from the shadows. Your sword is useless here. Was? Was ist mei Schwert? Schwert des Nilützlers, oder? Ja, wer war da? Der Murbo, servus und grüß Gott miteinanner. Meinst, kann man die Spenden von der Steuer ansetzen? Also die du mir spendest. Wennst Werbung machst da drin, ja. Aber Werbung da drin darf man nicht machen. Ich kann's nicht von der Steuer absetzen. Schön wär's. Okay, was ich tun muss, geh weiter, lauf, die Götter sind im Weg, okay. Ich werd im Schatten quasi verfolgt und muss von Lichtquelle zu Lichtquelle laufen. Hab ich das richtig verstanden? Okay, ja, wir werben's. Don't be fooled. The beast is still here. Spürst du es? Ich krieg schon wieder pure Gänsehaut. No. It's a trick. She knows that. Does she? What is that voice? Mother, do you hear that? Don't fall for it. It's me, Senua. It's so loud. It's not her. So full of hate. It's a trap. I just want to help them. Tell me what to do. Your father wants them to go away. And he only hurts me to silence them. But he's gone now. But they always come back. He says I will die if I go with them. They say that I am already dead. No, and they want me with them. Stop! That's why they crawl through the walls. Don't listen to them. Do you see them? Do you see their faces? He's coming! Senua! Help me! Help! Get me out of here! It's a trap. Don't go! It's a trap! She's disappeared again. She shouldn't be here. Oh Gott, wir müssen wieder Symbole suchen. Symbole! She took her own life. Ein P seh ich schon mal. Und einen Fisch. Und noch mehr P. Was? She can't remember when it started. So machen wir das gleich. P, Fisch, P. When her mother lost her smile. Oder D, Fisch und P. Her eyes gazing past her towards a world she could not see. Ja, ja, I see what you did there. Okay, das heißt, wir müssen jetzt von dem Schattenviech abhauen. This is what happens if you reach for the underworld. Bitte nicht damit davonlaufen, wie letztes Mal mit dem Feiertyp, das hat mir nicht gefallen. Nein, das mag ich nicht. Und in nix go jammer, ich glaub, ich kann lauter von 100 Prozent, ich hab schon nachgeschaut. Ich weiß nicht, was heute los ist. Bei barely 60 Frames, 6 rechts, nein, das wird eigentlich nicht angezeigt. Die Steam Frames Anzeige hat bei mir 70 Frames jetzt grad, 60, 62. Weiß nicht, was da heut los war. Los ist, keine Ahnung. Erst auffi oder obi? Naja, auffi, wie haben wir vorher gesagt, auffi geht's schon schnell. Obi geht's doppelt so schnell. Das geht schon. Also wir brauchen ein D, also ein grobes D, ein P und einen Fisch. Wo werd'n die wieder sein? Wie lang muss ich denn jetzt da rundum laufen? Her torch is going out. No, it's not. Awwe, zwock. She hasn't got much time. Awwe, zwock. Erster Stock, finsteres Loch. Da gehen wir rein. Du, da gehen wir rein. Da gehen wir rein, da scheiß ich mir nix. Darkness will come again. Ah, ja, Fake, nur Dark Souls, Fake. Oh, da haben wir was, da haben wir was, da haben wir was. Ah, hier. Hier gibt's irgendwo ein P. Ja, ja, mit den Steckern da, ich hab schon gesehen. Ja, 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 ich seh's schon. Ja, ja. Hab die schon da luscht. Nein, ich mag keinen Fisch. Ich will, da ist doch das P. Da, ich seh meine Sechs da. Oder? Ja, ah, schau mal, machen wir die Fackel an. Ah, schau hier. Hashtag ProGamer, bitch! She has it. You have it. Keep going. Okay, jetzt ist die Frage, ob's da natürlich weitergeht oder ob wir einfach zurück müssen oder was weiß ich, was da los ist. Ah. Oder? Okay. Okay. Eine Abkürzung freigeschaltet. Sehr schön. So, wo sind wir? There's nothing behind the door. Hä? Dillion. Was muss ich collecten und nothing is behind the door? Ich versteh kein Wort. Zünd mal das da an. Zünd mal das da an jetzt. Ja, geht doch. Schau hier. Das haben wir doch letztes Mal auch schon probiert und ist es nicht gegangen. Komm rauf mal. Komm rauf. Ah, da ist ja Ketten dran. Da ist ja drum Ketten dran. Das ist ja eh klar. Jetzt gehen wir mal links. Einfach, weil wir's können, ein bisschen links. Ah, diese ekelhaften Stimmen, ich weiß nicht, wie wir das einfach bleiben lassen, hä? Oh, was haben wir da? Heller Raum, heller Raum ist gut für uns. Muss ich weniger. Ich hab eigentlich auf weniger Unterhoseninflation gehofft. Aber so wie es mich anschaut, kann man das nicht anzünden. Zünd da jetzt! Gut, dann halt nicht. Dann steigst du. Gut. Ach, da haben wir gekommen. Da haben wir gekommen. Bier, du Zipfel. Bier, du Zipfel. Bitte, du gekommen. Keine Ahnung, was tut denn da? So wirst du nie fertig. So wirst du nie fertig. So, wo haben wir vorher gegangen? Treppen haben wir irgendwo aufgegangen. Irgendwo haben wir Treppen aufgegangen. Honey Firefighter! Ab in den Chat, habe die Ehre, Honey Firefighter, merci für die Mitgliedschaft, Bussi auf dei Nussi. Das wird schon was mit fertig spielen, jetzt scheißt sich einmal die Welt ab. So, jetzt gehn mer da einmal gleich einmal obi. Ah, da gehn mer jetzt einfach gleich einmal obi, da is mit Sicherheit ebbs. Und ich sag, dass der Fisch im Keller is. Der Fisch is im Keller. Freilich is der Fisch im Keller. Oder? Die Bestie war hier, lauf weiter. Ja, das kriegen mer schon. Bissel durch die Letten durch. Lass mich ran, dann kommt's Viech aus der Letten raus, weil alles andere war totaler Kass. Hab ich da jetzt grad was angelangt? Sie muss unten rum. Das geht nicht, die Fackel wird verlöschen. Was für Fackel, Alter? She can do it. She can't do it. The light's gone out. Ja, da müssen wir laufen. Mädchen, da müssen wir laufen. Get through it as quick as you can. Ja, da müssen wir laufen. Komm, das geht schon. Komm, Missy. Missy, das geht schon. Ja, da is hell. Da is hell, da fehlt da nix. Hab ich gehört. Das hab ich gehört. Hab ich genau gehört. Weil es is ekelhaft. Ich mag kein Horrorspiel jetzt spielen. Lass mich. Da vorne is der nächste Lichtfleck. Ich hab schon gesehen. Jetzt am Licht. Ja, ja, lauf. Missy, komm. Missy, schneller. Missy. Missy, komm. Ja. Stopp, halt am Licht. Ja, ja, sehr schön, sehr schön. Ja, und wieso jetzt die Fackel anzünden? Hey, steck deinen Finger ins Auge, das brennt da! Schnell, komm, lauf. Missy, laufen. Ja, laufen. Da, oh, da is was, da is was, da haben wir. Da kommen wir. Wo is Feuer? Wo is Feuer? Da hinten is Feuer. Kriegen wir! Kriegen wir, Missy, lauf! Mach uns den Usain! Mach uns die Usainin! Wo is Feuer? Schau hin. Alter, das gefällt mir nicht. Nein! So, jetzt Feuer. Wo is die Fackel? Können wir die nochmal, können wir die, ja, ja. Sehr schön. Ja, passt schon. In dem Keller gibt's noch Dinger. Pfui Deiwel, pfui Deiwel. So, sehr schön, schau hin. So, dann tun wir gleich mal schön die Fackel anzünden. So is brav. Brave Missy. Brave Missy. Ja, sehr schön. Irgendwo muss da schon das D hängen. Ja, machen wir erstmal so. Ah, die Stimmen sind schon wieder so fotzengrob, dass ich gleich spammen muss. Ein bisschen übergeben. Da, die Runen. Die Runen, kannst du sie sehen? Was ist da? Can you feel them? Can you see them? Where are they? She can't see them. She doesn't know. Use your eyes. She has it. She did it. Ach, das spiegelt sich im Wasser. Ah. It reminds her of the isolating, suffocating darkness that she lived through as a young girl. Und jetzt, wenn wir aufigehen, können wir eigentlich bloß noch links. Oder im zweiten Stock um auf. Das weiß ich noch nicht. Faces in the dark. Das ist irgendwie das österreichische Ottakringer. Das weiß ich nicht. Ich kenn das österreichische Ottakringer nicht. Oh, Vollsprint, Missy, komm. That's what children say all the time, isn't it? Da geht garantiert wieder eine Tür auf. Jawohl. In the dark. Sehr schön. Wahrscheinlich. Da, schau. By the time she realized that only she could see them. Hammer's schon. Hammer's schon. Sehr schöne Sache. So, wo war jetzt, wo waren wir, wo haben wir hergekommen? Da waren wir. So, dann müssen wir quasi nochmal nach rechts und jetzt zweimal nach oben, sehe ich das richtig? Ich glaub, da ist nämlich zweimal aufgegangen. Dann müssen wir noch unseren Fisch finden. Fischi, Fischi! Schöni Fischerl! Ah, leck, das ist ein Insider, den verstehen nur ganz wenig. Da ist ja gar nicht zweimal aufgegangen. Wo geht's denn da jetzt noch hin? Kinder, ich brauch Tipps. Kinder, ich brauch Tipps. Da ist jetzt auch rechts einmal auf und einmal runtergegangen. Und sonst so? Was jetzt sein, gell? Zurück aus. 16er Pflicht gibt's oft am Festival, weil's wurscht is. Das können wir anzünden, hab ich gesehen. Fisch is auch im Keller. Ah, müssen wir nochmal runter. Hilft nix, da müssen wir nochmal runter. Nein, hilft nicht. Lavo! Merci! Am Anfang, es gibt andere, aber beim brennenden Zahnrad kannst du mir verzeihen, sie ist eingebürgert als. Na, wo geht's da weiter zum Fischi? Fischi! Aber where is the fish? Give me the fish! Das ist bloß so ein Story-Ding. Dankeschön an die Lavo übrigens, mal so nebenbei bemerkt. Geht's da hinten drin weiter? I can see no fishy. Meister! Was? Als Tipp im Keller. Was? Was? Als Tipp, im Keller riecht's meist noch Fisch. Okay. Das soll mich net schon wieder so anfauchen da, der Schund. I will tell you of a great hero named Sigurd, son of Sigmund, no less. Gehen wir da mal zurück. Born after his father's death, So, gehen wir jetzt da nochmal zurück aus und schauen wir, was es da so gibt. Da haben wir an der Stelle nämlich keine Fackel mehr gehabt. Eine entleert mit der Mitte. He plans to use him for his own ends. You see, Regn's father possessed a great treasure given to him by the gods. But Regn's brother, Das mit dem Fisch hab ich schon gesehen, ja. Aber da müssen diese roten Runen rundherum erscheinen. Fafnir hid the treasure jetzt auf, über euch zu unterhalten per Donation, ihr Matzen! And from the evil in his heart, he turned into a dark creature. Und vielleicht, und vielleicht. A dragon. Vielleicht kann man aus der Spiegelung auch irgendwie einen Fisch bauen. Kann man da einen Fisch draus bauen? Ich glaube nicht. Irgendwo ein Schatten an der Wand? Auch nicht wirklich. Die Holzdinger da sind noch relativ verdächtig, aber da ist auch nix Schiefs und nix. Irgendwo eine Fackel vergessen oder so? Auch nicht wirklich. Seike! Gibt's eigentlich einen Squad namens für Österreich, wie zum Beispiel Berlin Squad? Lieblingsnachbarn-Squad. Das ist ein bisschen zu lang. Geh durch das Tor. Was, durch das da? Da leuchtet jetzt der Fisch auf, ja, aber der, glaub ich, leuchtet immer auf, wenn ich stehen bleib. Auffi! Da schreibt der eine, schreibt auffi, der andere schreibt um. Ja, Kruzifix, Kinder. Hat sie besoffen schon wieder? Da schreiben die Leute mir, wie viel Promille das ich schon wieder hab. Also, weißt, ich glaub, du musst doch nochmal auffi, ich glaub, er packt, dass da unten der Fisch aufleuchtet. Oh, was haben wir da? Zuckerbliert Rush B ist jetzt Mitglied. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Ich hab keine Ahnung, wie man den Namen ausspricht, aber du bist ab jetzt der Rush B Blatt. Ist das okay? Ab in den Chat. Habe die Ehre, Rush B Blatt. Birger, Weg ist das Ziel. Naja, mittelmäßig, mittelmäßig. Ja, aber da gibt's auch nicht recht viele Optionen, außer auffi und owi und das war's dann. Habe die Ehre, Rush B Blatt. Schauen wir da mal nochmal. Da weiß ich auch nicht, das sind das die geöffneten. Wo wir, haben wir auch hergekommen? Alle sind wir besoffen! Schauen wir mal da hinten drin. Das ist eigentlich die einzige Option, noch mal ein Stückel zurück und da in diesem. Also da haben wir hergekommen. Da war man viel. Da was sozusagen? Nein. Und da geht's halt auch nach links und nach rechts. Das probieren wir jetzt einmal. Da waren wir nämlich nirgends. Glaube ich. Da schauen wir jetzt einfach mal. Ganz gekonnt nach. Das schaut doch aus, als wären wir noch nicht da gewesen, hä? Oh, das schaut doch gut aus! Das Licht wird sie jetzt nicht retten. She can sense it. Defend. Ah! Alter, wo gehst du her? Bist du besoffen? Lass dir! Du Spackenfotzen! Seit wann kannst du kicken? Hier kommt Harry! Ich schlitz dir auf von Arsch bis Hirn! Take him down. Ja, ja, gescheit finster, ja, so finster braucht es nicht. So nicht! Parry, bitch! Oh! She can focus. Ich wollt doch fokussen. Geht ja nix. Ah, stich die ab. Ich stich die an. You can't go anywhere without your light. Take Gib mir mei Fackel. Fackel her. Okay, passt. So, Birger 1, Viech 0. Wo hab ich jetzt die Fackel anzünden können? Da. What's she doing? She's lighting the torch. It's not gonna help her. She's lighting the fires. Light keeps you safe. That's not gonna help her. Keep away from the shadow. Könnten die Stimmen in meinem Psychopathenschädel vielleicht einmal 5 Sekunden d'Fotzen halten? Das war echt eine hilfreiche Sache. So, da ist doch am Boden, ist da was onigemalt. Ah, da ist doch der Fisch. Ich mein, ich seh doch. Ich mein, ich seh doch. Da muss ich uff irgendwo. Da, Treppe uff, ja. Stellen wir uns da her, Fischi. Ist zwar ein bissel die Fackel im Weg, aber das passt schon. Was, du hast alle Runen. Sie muss nun zur Tür zurück. Ah, easy, Alter, easy. The beast is crawling into your mind, searching for weakness. Kurz an der Nasen kratzen. Ah, juckt ein wenig, juckt ein wenig. And used her to trap you in here. Did you see her die? So. I don't remember. Ich schaffe. I was only 5. Ja? They told me she escaped the darkness, that she's with the gods. But what if they lied? What if the darkness took her and trapped her here? Was ist mit der Mom? It's a trap. The beast is coming. How stupid can you be? Ah! Lauf! Nicht schauen, laufen! Also, ja, das mag ich nicht. Das gefällt mir nicht, das gefällt mir nicht. Wir schauen mal nicht nach hinten. Nee, spring! Alter, was geht denn jetzt ab? Na, oh, oh, oh. No! No! You've lost him! It's over! The darkness! The darkness is back. What? Lost him. You've lost him. Get it. Get it out! Get it a light! Without his head, you will never bring his soul back. His fate is sealed. Now it can see you at your weakest. The time you suffered as a child at the hands of your father Sindel while you pined for Dillion. Do you remember that darkness, Senua? Kommt wieder irgendein Psychopathenscheiß? The beast is bringing it back. What the fuck? Mother, why did you leave me? This darkness, it's spreading. Father's keeping me away from the others. Away from Dillion. I won't give up. I'm not going to rot in here. I'm going to find Dillion. Okay. Ich mein, Nochspringen, glaub ich, ist aa kee Option. Ist das Option? Keine Ahnung. Ich glaub nicht. Keine Option. Oh oh. Ah, es ist eher weniger Option. Ja, was war? Ich kann aber aa nicht ausmachen, wie weit das da oben geht. Kann das bitte mal mit dem Stimmenscheiß aufhören? Das war echt vom Vorteil für mich. Princess of Sweets. Überhaupt kein Stress nicht. Kann ich verstehen. No Spoiler. Wer ist da schon wieder? Der Psychon-Stimme im Kopf. Nein, wir können nicht fotzen. Wir wissen's besser. Hashtag hinter dir, Hashtag Zero Death. Ja, wir haben ja nicht gestorben. Merci dir. Ja, auf alle Fälle schon mal nicht gestorben. Oh, jetzt hab ich nicht aufgepasst. Ich hab nicht aufgepasst! Ich hab nicht aufgepasst! Zurück, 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 zurück! Ich hab nicht aufgepasst! Ich hab nicht aufgepasst, was ich tue! Nimm die Fackel dann, du Depp! Du besoffener Volldepp! So, jetzt passt. Ah, Fackel liegen. Hashtag Fackel liegen lassen. She knows the beast is down there. He's always watching you. The beast is there. You're never safe from it. You can feel him. Na, da gehn se gleich straight da oben, schau hin. Den Dillion sein Dez, den hammer gleich wieder. Den hammer gleich wieder. Den gleich da, schau hin. Oh, ja, geht schon noch ein Stück oben. Da geht's schon noch ein Stück oben. Was hammer da? Oh, wir müssen mal R finden. R! R! Bitch! Parry my face, I parry your face. Parry to your face, bitch. Knie to your face, Schwert to your face. Nö. Ah, der wirft mich umeinander, der Misthammes. Aua! Ja, ja, is schon recht. Ja, was willst du jetzt meinen Schädel verlieren, du fetter Salzgschwerl? Was, wenn ihr euch gegenseitig verprügelt, das wär eigentlich schon super. Nein! Okay, passt. Den tun mer dant, den nemm ich dant. Wie tu ich den Fokus eigentlich ausschalten? Kann ich den überhaupt ausschalten? Kann ich nicht. Alle, nemm ich auch dant. Oh ja, haut zu, komm. Bist du nicht einmal, du besoffener Teufel, du? Ich hab keinen Fokus! It's building. I got no focus. Wie krieg ich Fokus? Jetzt hammer Fokus. Fokus! Schwert to your face. Au. Parry. Stirb. Eine ganz einfache Formel. Parry. Stirb. Parry, parry, stirb. Knie to your face. Stimmt, wir haben ja ein neues Schwert gekriegt, gell? So, was mit dir? Ja, das hättest du gern. So nicht! Hä? Kommst du her? So nicht, Freunde der Sonne. So nicht! Ich bin blind! End it now. This is nearly the end. Mit dem, damit er zudrehen, ne? So, easy. Easy. Oh, das ist aber ein psychopathisches Zeichen. Gib mir mal die Fackel da. Ohne diese Fackel tun mir gar nix. Wo geht's da hin? Nirgends. So, wir müssen mal R finden. Boah, leck, wie kannst denn jetzt was, time to mine, wie kannst denn jetzt was vom Wurstsalat erzählen? Wie kannst denn jetzt wieder Wurstsalat gesehen? Jetzt hab ich Bock auf Wurstsalat. Fix! Wurstsalat und eine warme, frische Brezel. Die hätt ich jetzt gern. Oh, da muss ich irgendwo ein R sehen, heißt's. Wo sieht man da ein R? Ich seh kein R. Seht ihr ein R? Ich seh keins. Seht ihr ein R? Ich seh keins. Ah, da, ah, ja, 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 da, das schaut sehr verdächtig aus. Sehr verdächtig. Da muss ich doch wieder irgendwas anlierdeln. Oh, was muss ich anlierdeln? Jetzt pass mir auf. Da muss ich irgendwo ein Feuer machen. Hab ich schon gesehen. Da muss ich irgendwo ein Feuer machen, das hab ich schon gesehen. Da muss ich irgendwie da raufkommen. Mann, ich mag einen Wurstsalat! Time to mine, du! Das ist fix. Da muss doch irgendwo dann da, oder eigentlich auf, da muss ich doch. Ah, siehst das? Siehst das? Hat er mal Pro-Game-Auge, hat er das gesehen. Da müssen wir was anlierdeln und jetzt meine ich, ist da unten R. Ja, in Form eines Schattens, wenn Sie mich fragen. Wenn Sie mich fragen, dann frag mich nicht, ob's da einmal. Hey, ich leb seit über einer Woche. Also, in meinem Kühlschrank ist sprichwörtlich nur noch Senf und Licht. That's it. Sprichwörtlich, da hammer's erscht. Easy. Easy. Ja, easy. Mach die Türe auf. Senf und Licht. Kann ich mir en Lichtsalat mache? Ja, is aa gut. Ja, gut. Lichtsalat mit e wenig Senf. Nice. Oh, Kartoffelsalat, danke. Kartoffeln, glaub ich, hab ich noch e paar da. Aber ich glaub, die han nix mehr. Ich glaub, die han, naja, weißt du, die han einfach, normalerweise bin ich da net so horglich, wenn se e wenig warch werden und so. Aber die han's schon, Aui zwack, da geht Fackel aus. Aui zwack, da geht Fackel aus. Lauf, Misi! Misi, laufen! Misi, laufen ins Licht! Lauf ins Licht! Lauf ins Licht! Sonst der Germ kommt! Der Germnädel-Sepp! Ja, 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 is schon gut. Der Germnädel-Sepp, der kommt net. Der kommt net. Der Luftsalat, Lichtsalat und Luftsalat is e guter. Was, mag er 40 Kilo weniger haben, man kann net alles haben. Was, 40 Kilo, gell? The darkness will smother. And she'll die. Zynbel was trying to Weißt du, das fragt man net. Aber, nein, das fragt man net. But she wouldn't listen. Ich möcht gern 4 Kilo weniger haben. Aber zurück. Kennen sich eigentlich Frauen leichter beim Balancieren? Nein, Birger, stell die Frage net. Stell die Frage net. Na, halt einfach dei Maul. Stell die Frage net. Spiel einfach weiter. Now the darkness has Dilian's soul. And it will take it. Und weißt du, das Lustige is, keine von euch darf's mir übel nehmen. It's the end. The darkness will take her like it took her mother. Sauber duscht war die Matz gar net uneben. Was? Sauber duscht war die Matz gar net uneben. Ja, aber She's got to go deeper to find Weißt du, eh. Deeper towards the darkness. Merci dir. Da müssen wir wieder mal ein Zeichen finden. Das ist, wenn du mich fragst, ein Höllen-M. Ein M aus der Hölle. She has to do it. Da. Müssen wir finden. Kriegen wir hin. Kriegen wir hin. 10. erstmal. Da wird eh schon direkt angezeigt. Das muss ja straight da sein. Straight da muss das M irgendwo sein. Lass mich ran, ich muss wieder da durch den Wasserfall durch. Was einfach net gut is für uns. Solang's net rückwärts einfach. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit! Oh shit, oh shit, was? Ah! Was is er? Mister YBO. Handkäs war gestern, heut gibt's Handsenf. Alter, wo muss ich denn da hin? Da hinten is kein Licht. Is da hinten ein Licht irgendwo? Brauchen wir schon wieder, ja, keine Ahnung, Alter. So finster is jetzt da hinten aa net. Scheiß dir mal in die Hosen, das geht net. Da schmuggeln wir uns jetzt an der Seite, jetzt gehen wir da hin. Was ich tun muss? Das probier ich jetzt einfach, mir is bewusst, dass ich sterben werd. Get up! Get up! Da war einfach ein Licht und ich hab's keine Ahnung, war pur mehr Dusel als Verstand. Ah, der übliche mehr Dusel als Verstand. So, und jetzt haben wir verkackt. Komplett. Da der Fackel, aber die zündt sich so schlecht von selber an. Achtung, da kommt wieder der Schlechte. Da kommt wieder der Schlechte. Steck den Finger ins Auge des Binder! So, ah, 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 ah! Stop it! Stop it! Wie komm ich da rein? Man, da unten is ein Fleckerl Licht. Da komm ich hin, rein, oder? Net? Nein. Komm ich da rein, was denn? Brudi, was soll ich machen? Ah, Ding, da, da. Jetzt gehen wir mal da viere. Das is ja nix. Ah, ah, was? Wo is denn das, der Lichtfetz? Ja, Alter, ich weiß nicht, was ich tue, Alter. Was soll ich machen? Ich weiß das doch nicht. Ich möcht gern da reinspringen. Kann ich wieder net. Kann ich wieder net. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Da hinten war aa eine Fackel. Ach, da. Is der Wasserfall jetzt weg, oder? Herr Moser, danke, dass Sie für mich die Frage stellen, damit ich sie nicht stellen muss. Dankeschön. So, ich bin überfordert. Sagen Sie, was ist, ich weiß nicht, wo ich hin soll. Gibt's da ein M? Ich glaube nicht. Gibt's da ein M? Von da aus gesehen. Gibt's da ein M? Entschuldigung. Entschuldigen Sie bitte, gibt es hier ein M? Gibt es hier dort ein M? Nein, ich kann kein M erkennen. Können Sie ein M? Oh, da schaut doch irgendwas so aus, hä? Da? I just don't know what to do. Ah, Nickel, ah, Nickel, ah. Ich würde gerne ein M kaufen, schreibt der BR. Ja, ich weiß nicht, was das ist. Ich sag das, was ist. Ich seh aber auch keinerlei Hinweis. Da vorne an der Brücke ist ein bissel weiß, da unten ist ein Licht, aber jetzt reißen wir mal nochmal zurück, schauen wir, was passiert. Stop! Nein, nein, da rein. Nein, was? Ah. Okay. Schauen wir lieber da nochmal. Schauen wir da nochmal. Haben wir von da kommen? Scheiße, jetzt weiß ich nicht mehr, wo wir kommen haben. Da haben wir kommen. Da geht da ein Tunnel rein. Wieso sagt das keiner? Da, das Thrakels! Thrakels! Da ist irgendwo ein kleiner Tunnel, Fackel anmachen und dann den Tunnel entlang. Siehst das? Siehst das? Ich soll jetzt vielleicht nur mal erst lesen und dann. Ich hab mir schon gedacht, dass man da irgendwo von hinten hin muss, die Fackeln dann da rein hochzünden kann. Und dann wird sich das schon von selber ergeben. Oh, ein Liedl. What's she doing? Liedl der meine. Rally. She's making a fire. She's got light on the other side. She's making a fire. She's making some. Where is she going? Faster, faster, keep going, keep going. Faster, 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 dei Mamm, faster! Ein Fackel dabei! Da kommt der Germknilch an meinem, weißt du schon? Das schaut doch sehr verdächtig aus da noch. Wo ist hier ein M? Kommen wir noch mal raus. Da haben wir's doch! Brille vor den Hosen! Bitte, danke. Öffnen Sie die Tür für mich. Wunderschön. Wunderschön. Ich muss an einer Stelle jetzt auch sagen, so gut das Spiel gemacht ist und so gut es ist, die Rätseldinger haben halt immer das Gleiche. Jetzt, wenn das ein relativ baldiges Ende erfährt, das Spiel, The longer it burned, dann kann ich eine the more she convinced herself that there was nothing beyond its reach. Entschuldigung, hier geht's nicht weiter. How little separates us from what we fear. Ah, da ist ein Loch. Freilich, da springen wir rein, weil's ja wurscht ist. Ah! Stop it! Ach, ich war Keep looking for Dillion. Nicht Fackel ausmachen. Nur nicht Fackel ausmachen, okay? Do you hear me? I hear you. Come back to me, Shanna. I'm coming for you. Follow my voice. Haben wir schon ganz unten gleich. I'm coming. Na, glaub ich schon, na, nee, na, na. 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 Ja, was soll ich machen? Ich kann nicht schnell graben. Lauf! Missy, lauf! Missy! Missy, lauf! The beast has Dillion. No! You're not taking him from me! I warn you, Senua. I can smell your... No! You betrayed your god. I am leaving with him! You turned your back on me. Jetzt große Wut. That is why Dillion will rot in hell. Fight. Fight for Dillion. Oh, sie ist fuck, ich bin fucking, oh Gott, du bist fucking riesig. Alter, wo soll ich da anfangen? Ah! Wo soll ich da anfangen? Rudi! Ich weiß, wo ich hierhauen soll, er ist aus Beton. Ah, ah, was? She's injured. She can still do it. Okay. Auf den Dez, hab schon gesehen. Ja, ja, hab schon gesehen. Okay, okay, chill, chill, chill. Maul halten, Viech. Schau mir das an! Du kannst mein Schwert auf den Dez hauen, du Hurenviech! Schau dich einmal an! Schon mal in den Spiegel geschaut, du fotzengrober Hurensohn? Ja, ja, ja. dad ich mich aa verzupfen, du fotzengrober Kasperl. Fuck, Sepp. Wo bist denn jetzt? Okay, das kam unerwartet. Entschuldigung. Ja, ja, quickly get up. Was soll ich machen? Komm her, bloß zurück, du. Hau zu! Kann man den blocken? Oh Gott. Ja, aber. Okay, kann man nicht blocken. Ja, ja, den krieg ich schon. Geh weg jetzt da. Zu fünft haben wir schon kleiner nicht geschlagen wie die. Ich sag nix. Ich sag nix. Ich sag nix. Kinder, ich sag doch nix. Ich dad einmal hoffen, dass ich ihm ins Gesicht hau, aber das haut irgendwie nicht hin. Ich sag halt nix! Das wird's gewesen sein. Fuck! Hashtag Zero D. Geht's jetzt? Ja, du, wow! Wow! Don't give up. Don't give up. Quickly get up! How about halt dei Fotzen, Viech? She's not gonna make it. Okay, chill. Wo is denn eigentlich mein Schwert? Ich seh mein Schwert nimmer. Ich hab doch gar kein Schwert in der Hand. Ich weiß nicht, was ich da tue. He's breathing darkness. Fokus, Bitch! Okay, da muss ich aber auf die Seite gehen, wenn das Beißen anfängt. There's blood. So nicht, mein Freund. Nein. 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 Ich hab kein Schwert in der Hand. You must look. Find him. Du hässlicher Hurensohn, ich hack dir dei Fotzen, glaub ich, Fotzen, Alter! Hab kein Fokus! Hab kein Fokus! Ich hab kein Fokus! Ich bin Programm, ich brauch kein Fokus! Find him. Wo is er? Au, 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 au. Nein, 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 nein. Nein! Nein! Quickly get up, they're coming. Das geht schon noch. Geht schon noch. Geht schon. Ich kann nimmer rein. Nein! Kruzifix, wie hältst denn du aus, du Arschloch? Ich steck in deim Gsicht drin, geh halt endlich weg! Oh Gott. Fuck! Hansel! Ich kann jetzt net, siehst du des net? Na, net! Stirb endlich! Stirb! Wo is die? People think of evil as an unnatural, invisible force, and so invoke the gods for protection. Ich sag, er is hie. But evil can come from the hand behind the gods. Betonhund 1, Birger 1. A familiar hand. Cold and cruel. He tried to fix her with his rituals. Schöner Bosskampf. Hat mir gfallen. Hat mir gfallen. Trapped in that hole. She couldn't say which was worse. The darkness or the monster that her father had become. Oh, Glätten auf unserm Arm is aber größer worden, wenn ich des richtig seh. She couldn't fight them both. And so she left. Oh, ich glaub, sie sitzt beim, na, sag's net, Birger. Na, sag's einmal net. Nope. If she had stayed, she wouldn't have survived. But maybe Zero Deaths, ab in den Chat. I'm so sorry, my love. She will save his soul, even if this time she can't save her own. Gibt's jetzt e Höllen-Dino-Gulasch? Ich weiß nicht, ob das ein Dino war. Das war, glaub ich, eine Mischung aus einer Wuldsau und einem Triceratops. Forgive me, Senua. I know you have no reason to trust me anymore. But believe this. It was my mission to make you hate. Oh, es ist wieder hell. Bitte mach einmal hell. Ja, hell ist so gut für uns. Also, jetzt müssen wir's wieder aufheben. I fear you love those slack. All this time, I've wanted to protect you from the truth that would have destroyed you a long time ago. Die Stimm, Alter, die macht mich fertig. But you have conquered your darkness at every turn. Hat sie sich jetzt aufgebeamt, oder was? You deserve to see behind the veil of darkness. Then take me to the mountain. As deep as we can go. I won't stand in your way. Vierte Dimension. Okay. You will not survive what is in there. Bin ich etwa eine... Ah, I see what you did there. Jetzt halt. Wie weit haben wir noch? Ja, was ist? Stolzer Löwe! War das ein Bug, dass du kein Schwert in der Hand gehabt hast? Ich glaub schon. Paar Grafikfehler, glaub ich. Merci für den Zwickel. Bussi Nussi. Hansel! Jetzt halt, stimmt, du hast vorher mal furchtbar viel jemand angeschmissen. Was war da los? Hast du wegen Stress gehabt? Das waren, glaub ich, 16,99. Ich bin mir nicht sicher. Merci dir wieder. So, was ist jetzt da los? Mother, I won't let the darkness trick me again. Jetzt müssen wir mit einmal. Jetzt wird's durchgespielt. Einfach, weil wir's können. Wir müssen hin. I know you're safe with the gods. Müssen wir da springen? Nein. I can feel Hela's gaze, searching for secrets inside of me. Ja, hallo? Secrets that even I can't see. Muss man wieder irgendwas fokussen da. I'm not here to fight my past. Da ist ja schon wieder so eine zerstörte Brücke. Da muss ich doch jemand anfokussen. Oder was muss ich? I will fulfill my vow, whatever the cost. What will happen when she meets Hela? She must beg. She must fight. She must bargain with her. Fight. She Ih, da gibt's e Lortan. Wir müssen mal die Hela töten. Ist die Hela der Endboss? Sagt es mal, was ist. Ist die Hela von Helheim oder von Hel? Die muss natürlich der Endboss wahrscheinlich sein. Ja, dann jammern se den ganzen Tag, jammern se im Internet umeinander, dass es keine weiblichen, starken und guten Charaktere nicht gibt. Die Leit san so blöd, oder? Die san so gnadenlos dumm, dass eigentlich. Ja. Was haben wir da? Affe zu, da Affe zu, oder was weiß ich nicht. Ah ja, da müssen wir, ja, ja, hab ich schon gesehen. Die Brücke ist zerstört, sie kann sich nicht reparieren, doch kann ich schon. Da muss ich wieder von irgendeinem Winkel aufeschauen, siehst du das? Da muss ich wieder von irgendeinem Winkel aufeschauen, dann geht das schon. Oder ist das der Weg über die Brücke wahrscheinlich? Da müssen wir zuerst die Brücke wieder rekonstruieren. The bridge. She can't cross the bridge. It's broken. She has to fix it. It's too dangerous. She's done it before. You have to fight on. Be powerful. The final battle. Get his soul back. Lara Croft ist auch weiblich, selbstverständlich. Jill Valentine ist ebenfalls weiblich. Es gibt so viele weibliche Charaktere in Serien, Filmen, Spielen und so weiter, die richtig gut gemacht sind und beliebt sind und was weiß ich. Und keine Jammerlappen wie eine Brie Larson zum Beispiel sind. So. Irgendwie muss ich da in die Brücke hinschauen. Ich hab's schon gesehen. Jetzt da weiter. That is our gift. Die Brücke von Khazad-dûm. Ich hab da einen scheiß Balrog mitgegeben. I'm not going to look away in fear anymore. Du kannst nicht vorbei! Das schaut doch sehr danach aus, als könnt man von da einen Teil der Brücke rekonstruieren. Da schau her. She can do it. Yeah, she can do it. Of course I can! Aber den Rest muss ich von woanders begutachten, ne? She must see. Ja, Kill Bill, ja, auch starke, bitte! Schreibt's mir eure weiblichen Lieblingscharaktere, egal aus Filmen, Serien, Spielen, Büchern, keine Ahnung. Schreibt's es mir, bitte. Los geht's. Mein lieblingsweiblicher Charakter ist eine Ellen Ripley aus Alien. Ja? Ausgeschmatzt. Und bloß weil weibliche Jammerlappen einfach scheiß schlechte Schauspieler sind, müssen sie sich mit „Oh, I'm offended by everything“ profilieren, weil es anders nichts zu reißen. Leia aus Star Wars, ja. Ciri aus Witcher, ja. Gina Wild. Herr Grütze, made my day. Alter, ich hab in der Realschule schon mit Gina Wild Pornos gehandelt, Alter, da hat sie noch in Abrahams Wurstkässel im Kreis geschwommen. Ah, wie gut, Alter. Jetzt wird's schmutzig. Psst. Demonetized. Kennt man die heut überhaupt noch? Ich weiß nicht. Sailor Moon. Sailor Moon ist der einzig wahre Boss, ja, das stimmt. Jetzt gehen wir den Weg da mal auf, weil ich glaub, da oben kommen noch recht viel mehr Brücken. Oh, jetzt kommt wieder die finstere Musik. I like it. Immer schön weiter. Immer schön weiter auf. Oh, Clarice Starling aus Hannibal. Exitus Wolf. Ein exquisite Wahl, wenn ich das so benennen darf. Ja, da schaut's aus, als müsste man vier. Geht's da dann noch irgendwo weiter herin? Nö. Pippi Langstrumpf, ja! Gehört auch dazu. Ich weiß nicht, was die für Probleme haben. Gerade weil's beschissene Drecks-Schauspieler sind, die nichts kennen und so viele Emotionen haben wie ich, wenn ich beim Scheißen hock. Und da hab ich mehrere, mag ich behaupten. Vor allem, wenn ich den Tag vorher 15 Weißbier gesoffen hab. Nackte Fotos mit dem 65k Modem aufmachen. Hat auch seinen Charme gehabt. Den besten, Alter. Fappen hat noch nie so lang gedauert. Hat nie wieder so lang gedauert, so muss ich eigentlich sagen. So, jetzt müssen wir da, da ist ein Stückel Brücke, ein Stückel Brücke. Da unten ist so eine Tür. Wie geht man da hin? Alter. What? Du Brudi, Alter. Da wird man mir, das kriegen wir schon. Stimmt, es gibt haufenweise Game of Thrones Charaktere, da ist eh 90 Prozent weiblich. Ja, nicht ganz. Aber da is aa nix dabei, was, also keine Ahnung. Ich weiß nicht, was diese Scheißdiskussion überhaupt soll. Und weibliche Charaktere werden aus irgendeinem Grund grundsätzlich. Ja, es war so klar! Ich hab eine Reaktionszeit von minus 4 Sekunden! Komischer Hirschdepp! Da müssen wir schon früher aufstehen. Weißt, währenddessen die dein Spezi verprügelt, parry dein Scheißdreck von rechts. Easy, easy. Dann gibt's erst mal Knie ins Gesicht. Finish this. Und den nei. Wupp, Lichtschwert to your face. Au! Den hab ich nicht kommen sehen. Ah, der war fancy move. Fancy move, du Hurenmaul. Aua! Jetzt stirb! It's Nick. Focus now. Den hab ich nicht kommen gesehen! She will die. Die stirbt nicht! Okay, vielleicht doch. You can do this. Focus. She finished him. Hashtag ProGamer! Wer ist da? Der Werner Max! Werner! Merci für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Ab in den Chat, hab ich. Herr Werner im Vollbier-Squad. Besten Squad, wo gibt. Wo gibt! So, wo haben wir hin müssen? What will Hela want in return? She must bargain. No. She'll kill her. She cannot bargain with Hela. What does Hela want? No one can bargain with Hela. What does Hela want? Da, glaub ich, haben wir viere gegangen und haben wir das zweite Stickerl Brugg gekriegt, oder? Dann haben wir zurückgegangen an die vier gekommen. War das schon da? Egal, wir werden es gleich rausfinden, muss ich nochmal nachschauen. Hallo, ich bin einer der Jüngsten. Scheiß dich immer ins Hosel. Ja, okay, da waren wir schon. Entschuldigung, Entschuldigung, mein Fehler, Entschuldigung. Damit ich ein bissel schneller laufen kannst schon einmal. Hä? Hast du nicht einmal einen Rucksack dabei? Hast du nicht einmal einen Rucksack dabei? Was ist los mit dir? Of course she is, no matter what she does. Müsste da vielleicht mal öfter auf die Stimmen aufpassen, weil die sagen da eigentlich permanent, was los ist. She can fight her. Sie kann die ganze Ragnarök gegen sie kämpfen. Hela wird ihre Seele wollen, dafür kann sie Dillans Seele. Ah, yeah. Hela will want to fight. Hela, ich werd kommen und werd dich fisten. Ich sag's dir, wie's ist. Ja, aber nicht so, wie du das vielleicht meinst, sondern richtig übel. Richtig, richtig, richtig dreckert. Seiching Sepp! Kannst du mir da jetzt vorlesen, oder? Conny, Herr Seiching, merci. Meine Mom ist die einzig wahre Heldin im Leben, das braucht kein Film. Happy Birthday to her. Seiching, alle in den Chat. Seiching sei Mam, alles Gute! Bussi auf Mam. No offense. So. What if she falls at the final hurdle? She won't. So, wir müssen irgendwie. Both their souls. She will defeat Hela. Da haben wir aufgekommen, da sind wir umgeschlichen. Da unten geht's da unten rechts weiter. Ich kann's nicht sagen, Alter. Da unten rechts weiter, ich kann's nicht sagen, Alter. Being tortured. Vielleicht können wir aber auch, ja, warte mal. Vielleicht können wir ja jetzt so halb über die Brücke drüber. Vielleicht können wir, ja, ja, ich glaube, ich hab schon verstanden. Ich meine, ich hab's schon, ich meine, ich hab's. Da ist auch nochmal so eine komische, so eine Kristallletten, die wir da fokussieren können. Von der Brücke aus jetzt vielleicht. Und dann können wir da irgendwie um. Jetzt, Moment einmal. Da schau hin. Da schau hin. She's found a way. There's a way. Siehst du? She can see it. She must align herself. She can do it. She can see it. She aligns herself. It's there. Kriegen wir schon. Oh, geht schon wieder in ein finsteres Verlies. Wer hätte das gedacht? Da is a Loch, ich hab's genau g'sehn. Ich bin der Lochinspektor, oh Gott, na, sag's net. Wie viel Fettnäpfchen hab ich heit schon mitgenommen? Alle. Ja. Ach ja, schön, dass unsern Dialekt bei YouTube keiner checkt. Hashtag Reimelmonster. Sehr schön. Sehr schön, Birger. Sehr schön. Da mache mer gleich einmal auf. Ich mein zwar, dass da net rausgeht, aber das mein ich, is der Weg zurück. Aber mir wieder zurück aus. Zurück aus, Treppen auf. Ich hab's schon gesehen. Hab's schon erlurt. Ich hab's schon erlurt. Stresst eich net, das Unterhosel voll. Hab's schon erlurt. Kriegen mer. Kriegen mer. Jetzt schon wieder zwei Stück auf. Ah. Sie is schon ein wenig a langsame Matz, gell? Sie is brutal, aber ein wenig langsam. Außer es wird zum Kämpfen. Dann hupft sie umeinander wie die Hupfgeigen selber. Wo haben wir jetzt wieder? Kruzifix! Uh! Der Zweihänder-Sepp! Gib dir, Brudi! Ah, der hat zwei mit zwei. Nein, der nicht. Ich bin e flinke Mieze und du e fetter Huhn. Uhuhu. Der mag ganz schön zufetzen. Oh, oh, oh. Das war knapp, Alter. Hey, auf zwei von euch Spacken hab ich keinen Bock. Auf zwei von euch Spacken hab ich keinen Bock. Ja, ja. Schon recht so. Au! Alter, der zündt da, Alter, du bist fast hin. Ja, was? Haha, Twinklaufer, du Trottel. Ah! Ja, sonst geht, wenn's da sonst nix fehlt, ne? Wer immer noch mit Gabriel, ich glaub, da passt schon was. Merci dir. Bussi, Nussi, Bussi, Nussi. Ja, ich komm doch nicht aus dem Eck raus, was soll das? Finish behind you. Ich schlitz dir ab von Arsch bis Hirn. Jetzt hat er kurz kein Schädel gehabt. Wo ist jetzt wieder jetzt? Du Wichser! Ich hab keinen Fokus, was soll ich denn da? Behind you. Schlagt euch gegenseitig in den Schädel, wir waren das. Und wieso kommen die Geistgestalten blocken? Wieso sagt mir das keiner? Soll ich beide gleichzeitig da schlagen? Ja, okay, dann halt so. Brudi, geht schon. Geht schon. Geht schon. So, jetzt haben wir da ein Stückel Brugg zum Festmachen, jawohl. Da, und jetzt wieder zurück aus, oder was? Zurück aus. Ganze Gspusi nochmal von vorn. Kriegen wir schon. Haben wir's gleich. Was sagt denn eigentlich die Birgerin dazu, dass du da einen Bussi aufs Nussi verteilst? Ah! Gute Frage. Weiß ich nicht. Da hat sie sich noch nicht dazu geäußert. Ich werd's mal vorsichtig fragen. Berechtigte Frage. Zeike, meine Mama hat grad zugeschaut. So ein schönes Geschenk hat sie nie gekriegt. Sie dankt dem Vollbier-Squad noch nicht. Dann hast du dir nichts Gescheites geschenkt. Schande über dein Haupt. Späßle, sei Mama, alles gut. Ja, aber das wieder, das war der Hansel schon wieder. Der rechte Flügel von der schaut immer gut aus. Also nimmer gut aus. Nein, das schaut immer gut aus. Rechter Flügel kaputt. Rechter Flügel kaputt, da ist ein bisschen, ja, da ist die Fäulnis. Die Fäulnis hat gesagt, halt, halt, ja, hey! Jetzt bin ich wieder weitergeschmatzt, weil ich wieder im Kreis gelaufen. Ja, ja. Ja, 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 ja. Oder da müssen wir rauf. Müssen wir wieder rauf. Links, links, Treppen rauf, Leitern rauf, oder? Oder? Ist schon richtig. Ich glaub schon. Bambi! Merci dir! Liebe Leute, wir sind knapp 500, die da zuschauen und nur 160 den Daumen nach oben geben. Hier ist doch irgendwas falsch. Ihr schon wissen, was zum tun ist, zieh fix. Daumen nach oben da lassen. Nur für den Bambi, 93. Merci dir, Alter. Murbo, was ist da schon wieder los? Hela macht einen guten Gewürzkäse. Han das die roten großen Flaschen, heißt, die machen heller? Wer weiß denn so was? Brudi, Brudi, who the fuck knows shit like this? Ich bin doch da falsch, oder? Nein, bin ich net. Entschuldigung, mein Fehler. Der Gang da is aber schon gscheit schmal, gell? Ja, gscheit schmal. Den siehst du kaum, den siehst du kaum. Is das, bitte lass es en Endbossraum sein. Ha? Das wär a Sach. Das wär a Sach. Ah, was is denn? Oder was hat's? Was machst denn? Du schmeißt mich direkt Bruck, aber bist du besoffen, Alter? Ja, Alter, zu zweit kann ich's auch. Alter, die wollen ein Sandwich mit mir, das gefällt mir net. Ein unangenehmes Sandwich. Remember the warrior trials. Remember the warrior trials? How about fuck you? Knie to your face. Knie to the face is the warrior trial. Au. Mach ich Lichtschwert draus, hau die um. Take him down. Ja, ja. Is schon gut. Kim, parry. Jetzt. Das war nix. Das war schon was. Mizi, du musst dir auch mit zuhauen jetzt. He's stronger than you. Oh, steht der Zweihänder-Sepp dahinter. Brudi, Knie to your face. Das hat schon alle geholfen. Jetzt stirb, fix Lecken. Gibt's ja net. Do it. You're close. Ja. Jetzt. Oh, der Zweihänder-Sepp, der Zweihänder-Sepp. Oh, das sind zwei Zweihänder-Seppen. Auf d'Seiten springen, du Trottelberger, du Trottel! Alter, fokussieren, hau da raus. How about that? How about that? Ja. So nicht. Hau zu, Kim. Oh, jetzt gibt der andere auch noch. Ah, was soll denn das werden? Ja, wie viel kommen denn da noch? Nein! Der Moment! Der Moment! Jetzt kann der Dicke mal sterben! Kruzifix! Oh, jetzt werd's echt fake, Kruzifix! She's ready. Ready. Focus now. Find a good position. Behind you. Stop her. She will die. Stop. Behind you! Ja, hau dir wieder zweimal zu! Ich seh nix! Checkst das? Jetzt wird's eng, jetzt wird's eng, Kinder. He's gone. Yes, sir. Yes, Senua. Behind you. Behind you. He can reach you. Wie viel kemmen denn da noch? Stirb endlich! Hammer's jetzt dann? Find a good position. Do it. You're close. Der Fokus, wen hab ich da im Target, Alter? She's got her sword. Prepare yourself. Look behind. Jetzt kommt schon wieder einer von hinten. Ich scheiß euch alle ins Gesicht! Scheiß Odl-Anhänger, Hänger hinten ohne! She's getting closer. She's going to Hammer's jetzt dann? Hammer's jetzt dann? Ich werde ungeduldig! I don't want to die. I don't want to die. It's not today. If she sacrifices herself, she sacrifices us. Wieder! We don't want to die. Scheiß Hurensohn. Stop. Turn back. It's too dangerous. Stirb, stirb, stirb! Brauch Sauerstoffzelt! Zero Depth! Hashtag Programmer! Easy! Easy! Ich brauch Gegner! Shit is getting intense. This shit was intense. Hashtag Zero Depth. Wait. What? What happens when she dies? What happens to us? Was hammer? We die too. Keine Zeit jetzt für Rätsel, ich muss der Hela aufs Maul hauen. We'll all die someday. I don't want to die. And when everyone's gone, even the gods will die. We don't want to die. I don't want to die. Senua, stop. Turn back. Stop. Stop her. Stop her. Why won't she stop? To die. She won't stop. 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 I don't want to die. I don't want to die. I don't want to die. I'm sorry. I didn't ask you to be a part of me. If you don't want to die with me, then leave me alone. I don't want to die. Please stop. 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 You'll never come back if you go there. There is nothing to go back to. We only have each other now. Don't abandon me. Everyone suffers. They were right about me. Listen to me, not them. They are afraid. Like children scared of the dark. So was I. They made up monsters to fill the void. That doesn't make them real. They made them real. No! Herr Steiner, hab ich die Ehre, merci. Follow your soul and let go of the Senua of old. For there lies your weakness. Steff, Endboss in drei, zwei, eins und eins, Viech. Is jetzt schon Endbosszeit? Da kommt aber dann früher irgendwann noch. Na, schauen wir mal, schauen wir mal. Ja, schau schon. Suspicious. It's not like the old stories, is it? The noble warrior facing evil in search of victory and honor. Clear dividing lines. No. Ja, schaut schon sehr nach Endboss aus. This place is not quite like that. Schau, bin ich gespannt, bin ich gespannt. Kämpfe sind eigentlich immer ziemlich cool. It's as if Die sind ziemlich cool gemacht. it knows that true torment lies within. Memories you cannot defeat, cannot escape. This is her hell. Das ist aber so mittelmäßig schön. Urlaub macht da keiner freiwillig. Stell dir vor, da musst du noch Masken aufsetzen, nein, momentan. Was das ist, das ist Hela, ne? Das ist die Mutter, oder? Mother! Don't see me like this. Turn away, Senua. Father! Turn away, Senua! Do you see it, Senua? Do you see the darkness? Faces of fear and suffering. You can see it. Kusa, wir haben keine Zeit für Geschichten. I remember it clearly now. She has nothing to fear anymore. The gods have saved your mother. Through my hand. You killed her. It is the will of the gods. Fuck the gods! You did this to her! Why? This is what happens when you listen to the voices of the underworld. They crawl into your soul and rot you from the inside. Defy the gods like your mother, and the darkness will come for you too. Do you understand, Senua? I do understand. You cursed me with your own madness. I was just a child. You created this darkness! You created this darkness so you could hide behind it! Steff, merci dir. Wenn's ist, die kemmer uns ja dann im Nachhinein noch anschauen. Only suffering brings salvation. It is the way of the gods. Ist das die? It was all a lie. You are a lie! She didn't defy the gods. She defied you. And so you killed her. You didn't pray to the gods. You prayed to your mother. Your mother, who was too weak to fight the darkness and abandoned you. You tortured her. You killed her. You are the darkness. Schau mir das an! Those rituals, the years of isolation, the pain that still haunts you. Sonia, bitch! It was the only way to fight the curse within you. You're a liar. The darkness is inside you and it will destroy you. You're a liar! No, Senua. The darkness is here. You cannot wish it away. And it will watch as you draw your last dying gasp. Okay, jetzt bin ich gespannt. I won't let you kill me. Schrei noch zu, hast schon recht, nimm dir das Schwert und schneid ihn. Dumm, dumm, dumm! Okay, Konzentration, Kinder, sonst wird das nix. Behind you. Der Wichser greift da mit zwei an. Sein scheiß Dual Wield Rotz. Careful, Senua. Scheiß Akimbo-Hacke! Genick kannst ins Gesicht hauen! Careful, Senua. Behind you. Watch out. Watch out. Watch out. stirb im Fokus und du aa! Muse is fucking epic. Behind you. I can see through your darkness. You're a liar and a murderer. And if you really are Hela, then I have a sword here that can kill a god. Ohren uff d' Seiten gestrichen, weiter geht's! Mund abputzen, weiter geht's! Ich komm jetzt und hau uff d' Fotzen! Backwards to wallow in your miserable past. You're making a mistake searching for Plastikpuppenviech, was weiß ich, was du darstellen sollst. The same mistake that killed him in the first place. Oh, mir schauen nimmer. Trying to save you from yourself. Mir schauen nimmer gut aus. You still believe it is a lie. Herr Steiner, jetzt auf jetzt mit die Zähne. Merci, Bussi aufs Nussi. You saw it yourself. You told everyone I was cursed. Net mal Charakterentwicklung. They believed you. Is allgemein sehr gut gemacht in dem Spiel. I believed you. Tell me, Senua, where is Dillion's soul if the darkness is a lie? How you saved him? He's here. I know he's here. Oh, schau, da reden wir danach. Laserschwert den Viech aufs Maul hauen. Los geht's. I know you're here. Hold on. I'll find you. Oh Gott, wer is denn hier? Das is doch der Styr, oder wie er geheißen hat. Autschen! Autschen! Das is doch ein Boss! Oh Gott, kommen jetzt alle Bosse nochmal. Ah! Nicht du schon wieder! Hau ab! Die mag ich nicht! Du hast mir nicht gefallen! Nein! Au! Ich weiß nicht so ganz, wann man den am richtigen Zeitpunkt angreift, wenn er nicht zuhaut. Ich mein, was soll ich denn da? Was is denn jetzt wieder? Jetzt seid ihr zu zweit! Was is mit Trollen? Oh Gott, jetzt kommt der, Alter! Ja, is gut jetzt! Ja, komm jetzt, chill einmal. So, jetzt gibt's. Ja, Alter, was? Jetzt sind wir bei Dark Souls. Haben wir da Fokussen? Komm. Uh, den kann man blocken. Ach, die mag ich nicht. Ich weiß nicht, wann ich die angreifen muss. Du Mistviech. Ach so, jetzt auf einmal einfach überall. Okay, I see. Warum tun die so? Warum immer reinchargen, Birger? Warum? Hä? Nicht reinchargen, nein. Was ist noch so? Jetzt komm. Was? Gib ihm! Dillion! Where is he? You're trying to trick me again with your lies. I know he's here. You took him from me. You have him. Dillion is gone. Dillion is dead. Let him go now. I'm warning you. Or what? What can you do to me that you haven't already? Fight me! Come on! I kimm jetzt. Un i bin scheiße lästig. Ah, bist nimmer so groß. Be careful, Sera. You betrayed your own father. You betrayed the gods in search of Dillion, in search of love. Look where that's got you. Let go of your battle. Let go of redemption. Fetter Hurensohn. Let go of Dillion. Don't let your darkness hurt anyone else. Ja, is gut, Kinder, is gut, Kinder. Chill, chill, chill. Was behind you? Da is überhaupt nix. Watch out. Watch out. Jetzt wirft er sei Hacke aa schon. Geh jetzt! Mein Gott, jetzt treffen se mich beide! Careful, Sera. Was war denn das jetzt? Hat das jetzt in mich rein? Na, chill, chill. Kim, geht. Geht, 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 geht. Kim, geht schon. Kim. Eam killen mer im Fokus, das passt schon. Eam killen mer aa noch im Fokus, einfach weil's wurscht is. Dann nehmen mer eam aa gleich noch mit. Un dann geben mer eam gleich noch. Ja, das passt. Kim. Geben mer eam gleich noch ein paar mit, solang der Fokus hält. Kim, los geht's. Fokus, wichtige Sache. Sauber zu oft vergessen. Kim, gib ihm. Behind you. Lebt der fette Trottel allweil noch. Achtung, schlechter Zeitpunkt, Mister. Jetzt is schon wieder so finster, ich kann nix sehen. Was? Was hast du für ein Problem? Ja. Das is teilweise ein bissel unfair gemacht, dass er erst Chargen anfangt, wenn er ganz hinten steht. Killing yourself. Ich kann mich nimmer rühren, Kinder. Jetzt gib dem, tu den Fetten weg, tu den Fetten. Watch out. Mei, ich seh nix! Was tut? Was? Watch out. Behind you. Was wackelt denn da alles so? Nerv mich net! Behind you. Kommt schon wieder der Fette. Wie viel von euch fetten Arschlöchern gibt's denn? Behind you. Was behind me? Na, das. Watch out. Behind you. Watch out. Ja, okay, ich kann net nix sehen. Careful, Sera. Jetzt kommt schon wieder der Fette. Ich dreh gleich am Radl, Alter. Kim, geht schon noch, geht schon noch, geht schon noch. Kim. Nein, ich werd net sterben. Ich kann mich halt nimmer rühren die ganze Zeit. Mein Gott, Alter. Let go. Jetzt, Mann, wird's es gewesen sein. Nein, wird's noch net gewesen sein. behind you. Jetzt. Surround the temple. Jetzt is noch so ein fetter Hurensohn da! Ich flipp jetzt gleich aus! Wie klar! Nein, is mir! Nein, ich kann mich nicht. Behind you. Watch out. Oh mei, oh mei, Birger, da fehlt's himmelweit. Himmelweit fehlt's da! Behind you. Nein. Let go of Dillion. Let go of your battle. You're killing yourself. Muss ich aber auch bloß einmal ihr da aufs Maul hauen, keine Ahnung. Watch out. Behind you. Nein, das scheiß Gewackle geht mir was auf den Sack. Ja, haben wir's jetzt dann? Wie viel von euch Idioten muss ich noch zusammenhauen? Ja, das Gewackel ist bis jetzt die erste Mechanik, wo ich sag, das ist einfach nur unfair. Die ist einfach nur, weil du nichts dagegen tun kannst. Zumindest nix. Going to die. Zumindest nix, was ich weiß. Nimmt das jemals ein Ende oder muss ich irgendwas Bestimmtes tun? Keine Ahnung. Ich hau einen zusammen, es kommen fünf neue! Hör auf die Stimmen, Birger. Alles, was ich hör, ist, you're surrounded. You've done enough. Watch out. Ich muss sterben. Sagt mir das keiner. Alles, was ich von den Stimmen hör, ist: Watch out, behind you. Jetzt sagt's mir aber bitte nicht, dass das der Endboss war. Bitte nicht. Ganz schön fertig sind wir. Was? Let go of you? Hab ich nicht gehört. Sorry, was ist. Ich war damit beschäftigt, 28 Viecher zum Schlachten. Verzeihung. Ja, Gustl, es ist mir klar, dass es immer dieselben Viecher waren. If you were alive, and there's no darkness, then you never took him from me, did you? And I can't save Dillion. that what you want me to believe? After all you've done to me? And to him? You're not alive, but you're a liar! You crawled into me to confuse me and deceive me. But I know it. I know you have him. Kreuzbund, merci. Auf einer Skala von 1 bis 10. Ja. That's what you want, isn't it? My soul. Take it. I'll be a slave for you. I'll fight with you at Ragnarok. If you release him. Das ultimative Opfer. Die schaut so seltsam aus. Stop it! Und die Depf. Weiß ich net. Ja, ich glaub schon. Betondepf. But if you won't, you will have to kill me. Because I've got nothing left. No fear. No hate. No quest. Nothing. And you will have no power over me. I learned the hard way to not be afraid of death, Senua. Because a life without loss is one without love. You turn your back on death, and all you can see is the shadow that it casts. The longer you hide from it, the longer the shadow grows, until all you can see is darkness. When our time comes, we must look death in the eye and embrace it as a friend. Only then can we let go of our fear. And emerge from our darkness. der Kopf glitscht e wenig. Das is doch sie selber. Never forget what it is like to see the world as a child, Senua. Every autumn leaf is like a work of art. Every rolling cloud a moving picture. Every day a new story. We too emerge from this magic, like a wave from the ocean, only to return to the sea. Goodbye, my love. Do not mourn the waves, the leaves, and the clouds. Even in darkness, the wonder and the beauty of this world never leaves us. It is always there, waiting to be seen again. Hello. Hello. What's that? Oh no. Oh. It's the rot. The darkness is back. The darkness is back. Wait, wait, wait. What is it? It feels. It's different. It feels. It's okay. Is it okay? This is where my story once began. It's different. And so it has to end here. It's changed. Because I cannot see further than this. Follow us. We have another story to tell. My friend, go with her. This now will be your story to witness. Goodbye. WTF, Brudi! I know it's hard to tell how mixed up you feel, hoping what you need is behind every door. Each time you get hurt, I don't want you to WTF! change, 'cause everyone has hopes, you're human after all. The feeling sometimes wishing you were someone else, feeling as though you never belonged. Perfektes Timing is Punkt 10, Alter. This feeling is not sadness, this feeling is not joy. I truly understand. So 100 Prozent interpretieren, was da jetzt genau passiert is, kann ich net. So, das is. Please don't go. I want you to stay. Es is I'm begging you, please. G fucking G, Alter. Der Schluss is immer noch das Geilste. Mister Herr Steiner, ich bin grad ein bissel überfordert, muss ich ganz ehrlich sagen. Was da genau passiert is, im Prinzip hat's quasi gegen sich selber kämpft und über den Verlust ihres Geliebten. Hab ich das richtig verstanden? Is das die Kernaussage von allem, in allem? Keine Ahnung. Kann jetzt so sein, dass ich totalen Dreck schmatze, aber so hab ich verstanden. Ja, sie kämpft quasi permanent nur gegen sich selber, weil ihr Geliebter gestorben is. That's the, in einer Zeile erklärt, was da is. Und dieser ganze Stimmenscheiß und so weiter, sie wird halt wahnsinnig dadurch. Das Einzige, was ich net verstehe, is die Fäulnis. Was hat die Fäulnis damit zu tun? Im Arm und so. Ich weiß net. Das hab ich net ganz gecheckt, was das für e Metapher wahrscheinlich sei soll. Aber keine Ahnung. Aber holy shit, Alter. Die Cutscenes und wie das alles gemacht is und diese schauspielerische Leistung und so weiter. Huh. Huh. Alter. Huh. Mozart schreibt, oder Kontrollverlust, wie man es dann nennen will. Ja, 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 okay. Ja, okay. War e gutes Spiel. Die drei, vier Streams lange Spiele mit so einer Story. Länger hätt's jetzt aber auch nimmer dauern dürfen, weil sonst wär's ein wenig langweilig geworden. Is ja doch eigentlich immer dasselbe. Ja, du suchst die Symbole, Abschnitt, Kämpfe, Symbole, Bosskampf. Bissel Rätsel, die net wirklich schwierig sind. Die Kämpfe sind auch net wirklich schwierig. Is aber in Ordnung, ja, angemessener Schwierigkeitsgrad, das soll jetzt net heißen, das is pimperl-einfach. Kampfsystem is gut, Story is, also das Dargestellte da, wenn du das runnerbrichst drauf, sie kämpft im Prinzip gegen sich selbst und gegen das Auffressen, dass sie ihren Geliebten verloren hat. Das so darzustellen. Ja, Kruzifix, wer denkt sich denn sowas aus? Also wer denkt sich denn sowas aus, ebbs visuell so darzustellen? Das is, haben die einen Oscar, haben die einen Gaming-Oscar gekriegt für sowas? Das suchst in sämtliche Triple-A-Games, kriegst du das alle 5 bis 10 Jahre einmal. Der Kusa schreibt, simple Spielmechanik, das war jetzt net herabwertend gemeint, das is völlig in Ordnung. So simpel war's dann auch wieder net. Es war mal was anderes, ganz ehrlich. Ich hab die Spielmechanik am Anfang mit dem Valravn, glaub ich, hat er geheißen, der erste Boss, den wir gemacht haben, mit diesen Toren, dass sich dort die Realität verschiebt und verändert. Das hat wunderschöne Rätsel, wie soll ich sagen, Rätselmöglichkeiten. Unendlich. Natürlich sagte ich das und 48.000 Mal is ausgeflippt, weil das einfach zu dem Stream gehört. Deswegen waren's auch net unfassbar schwierig. Spielt's wie Dark Souls. Spielt's mal Sekiro. Dann weißt, was schweres Gameplay is. Oder Lernkurve-Gameplay. So steil wie der Leitenberg in Landau. Blackswell schreibt, das Game wurde mit Liebe gemacht, das vermisst man heute von Triple-A-Games. Ja, das ist richtig. Das ist richtig. Richtig. Von mir gibt's auf alle Fälle, as always, den da. War auf alle Fälle ein gutes Spiel, auch wenn ich in der Community so ein bissel den Eindruck hab, dass viele Leute das Spiel net mögen haben, eben weil's sehr unverständlich ist. Und ich glaub, dass das fast ein zweites Mal spielen musst, damit du diese ganzen Anspielungen auf den Weg zum Endboss, zu dir selbst, kapierst. Ja, du wirst ja da regelrecht wirklich einfach eingeschmissen und dann fuck it or not. Du hast ja gar keine Ahnung, was los ist. Gutes Spiel, braucht man nicht diskutieren. Und irgendjemand hat geschrieben, dass das 13 Leute gemacht haben. How? Wie? What the fuck, Alter? An Spiele wie Far Cry 5 arbeiten 300. Und das ist dieselbe hingerotzte Scheiße wie die anderen drei Teile. Seid doch net bes. Ja, Far Cry, witzig Spiel, kurze Zeit. Naja, ich weiß nicht. Hirschi, merci, passt schon, merci, Herr Steiner, merci, Kreuzbot, merci, wen hab ich übersehen jetzt? Meister schreibt, lest den Wikipedia-Eintrag dazu durch. Ich werd mir das Making-of anschauen. Was ma mir jetzt noch deren schnell? Da kommt ja ein zweiter Teil. Die Frage ist, pass auf, jetzt müssen wir das mal zumachen. Wenn wir das mal zumachen. Jetzt pass auf. Die Frage ist, was möchtest mit ihr noch erzählen? Sie hat am Schluss, das war offensichtlich jetzt, ja. There are more stories to tell, bla bla bla. Es gibt noch mehr Geschichten zu erzählen, hier und da, dies und das. Aber die Frage ist, was? Was möchtest du noch erzählen? Ich find, dass das eine sehr immersive Prime Story war. Was, deswegen jetzt pass auf. Hellblade 2 Trailer. Den schauen mer uns jetzt an. So, wer macht das Spiel? Weiß ich nicht. Ich weiß nicht, wer das Spiel macht, aber bitte. Bitte nicht Copyright striken, ja? Euer erster Teil war wirklich hier diesen hier. Ja? Das Spiel, da mach ich gern euren Influencer. Gott, ich hass das Wort. Ich muss kotzen. Schauen wir uns den Trailer von Senua's Saga Hellblade 2. Schauen wir uns an. Dauert 2 Minuten 7. Passt jetzt ganz gut. Geben wir uns. Ja, passt schon. Wer denkt sich sowas aus? Fragt er, während nebendran die Credits laufen. Ja, du weißt schon, wie ich's mein. Du Zipfel, Alter, du weißt schon, wie ich's mein. Jetzt pass auf. So, Achtung. Ja, das lassen wir jetzt einfach da so laufen, tät ich vorschlagen. Und Gas! Zweiter Teil, Trailer. Wann ist der gekommen? 13.12.2019. Da war zumindest das jetzt IGN. Keine Ahnung. Wir werden sehen. Und los geht's. Ton an? Ja. Instant Gänsehaut. Okay. Brudi, da muss ich los. Okay. Pure Gänsehaut, Alter. Achtung. Wenn's so anfangt, das. Komm jetzt, Trailer geil, macht Gänsehaut auf alle Fälle, ja? Macht Gänsehaut, instant. Also, instant Gänsehaut, Alter. Was soll ich da dazu sagen, Alter? Ja, gut, es gibt natürlich keinerlei Aussicht irgendwie, was passiert, was, wie, wo, keine Ahnung. Um was geht, keine Ahnung. Schaut wieder abgedreht aus. Ja, wir werden sehen. Keine Ahnung, kann ich jetzt auch nicht mehr dazu sagen. Aber Trailer ist gut. Trailer ist gut. Ist da schon was gestanden, wann das kommt? Nein. Irgendwas gestanden, wann das kommt? Pass auf, da googel ich schnell. Du, da googel ich eben schnell, ey, pass auf. Hellblade 2 Release. Gibt's da schon was? Hellblade 2 Senua's Saga ist wohl in der Welt der Wikinger angesiedelt. Ach was. Lesen Sie hier die Infos rund um Release, Gameplay und Trailer. Offensichtlich gibt es. Jetzt offiziell, Hellblade 2 kommt auch für den PC. Wieso soll er jetzt nicht für den PC kommen? Was? Aber es gibt offensichtlich noch kein Release nicht. Ende 2020. Das hört sich doch gut an. Und ja, das werden wir spielen. Aber sowas von. Tja, dann tät ich sagen, wundervolle Sache. Zum Release von der Xbox Series X, also weiß noch keiner. Ja, die Release-Daten von den neuen Konsolen sind ja auch noch nicht wirklich bekannt. Sie werden allerdings Idioten, wenn sie es nicht vor Weihnachten bringen. Und ich kann mir nicht vorstellen, dass sie nicht vor Weihnachten kommen. Das haben sie noch nie gemacht. Ja. Let's Play Epic, bin nochmal weiter. Oh, wünsch dir auch was, ne, was, haust die eine ab. Versuch 4, einen schlechten Witz zu bringen. Wie heißt der nordische Gott der Ungeduld? Hammer's mal. Ja, mit schlechten Witz hast du das sehr gut getroffen. Was dären mer denn am Micker? So, schreibt's mal in den Chat rein, wer Valorant spielt. Wer spielt Valorant? Nur die Leit mit Ja. Ja, nur Leit antworten mit Ja hier. Trailer zu Far Cry 6 hab ich schon gesehen, ja. Ja, ja, nix was, ja. Mindestens nei Leit müssen mer zusammenkriegen. Stolzer Löwe! Was spielen mer am Mittwoch? Das diskutieren mer grad. Ich hätt nämlich, was, ja, ja, moin, ja, hier, ja, Far Cry 5, jawohl, Uncharted, ja, eventuell, wie eventuell. Das kann ich auch, Gott der Maßeinheiten. Oh Gott. Lavo, just meaning gestalted things. Glaubst du, dass irgendjemand da drin weiß, was du mit denen meinst? Ich glaub nicht. Na, ja, hier, nein, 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 nein. Eventuell, ja. Ein paar Leit spielen's schon. Unterwältigend wenig, um ehrlich zu sein. Ich hätt nämlich Bock auf einen Community-Zock. Ja, einfach wirklich Standardspiele. Jeder kann mitspielen, jeder, der das Spiel hat, kann mitspielen. Valorant kostet nix, ist umsonst. Mit dem haben wir in den letzten paar Wochen immer wieder Spaß. Ich bin zwar immer wieder hart im Rage, Alter. Das Spiel schütt mir demnächst bald das Kraut aus, aber das hab ich mir gedacht, vielleicht am Mittwoch. Community-Zock, Valorant, ist das was? Bitte in den Chat. Ja, nein, mir wurscht. Ja. Der Leitbene schreibt, wir könnten mal wieder einen Blädschmatz machen. Das stimmt, den Blädschmatz, den wird's geben im letzten Stream in dieser Saison. Das ist der, heit hab ich's schon einmal gesagt, ich weiß nicht, der 29. Juli. Da gibt's mal wieder einen Blädschmatz. Ah, so der letzte Tag vorm Urlaub. Da bin ich ja 4 Wochen weg. Das ist gut. Das ist gut für uns alle. Ah, bissel weniger Birger bei euch im Gesicht, bissel weniger ihr in meinem Gesicht. Das ist auch nicht schlecht, oder? So, was, Space Engineers? Wie kommst du auf das? Ja, da kommt man mit den Gestalten aus. Sollst es googeln, die Schelme. Schelme! Bin ich dabei, das war geil. Ja, wir könnten mal wieder einen Blädschmatz machen, haben schon gesagt, ah, ja, war cool, DIN. Deutsche Industrienorm. Oh, oh, da glänzt jemand mit Fachwissen. Jetzt, wenn du Maße auswendig sagen kannst von einem DIN-A4-Blattl, dann sag ich, oh, oh, richtig fancy wird's dann, wenn du mir von DIN 1 bis 6 alle Maße sagen kannst. Auswendig. Just pro-gamer things. Lecraft is live on Twitch. Kannst du dir mal das Lied Wandertag? Nein, kann ich nicht. Hör dir mal mehr von Heilung an. Zefix! Das kommt immer wieder mal. 210 mal 297. Nice! Fancy shit! Wie war's mit Call of Duty World War II? Na, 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 wirklich nicht. So, jetzt bin ich aber wirklich weg. Danke für die Gaudi und wir sehen uns das nächste Mal. PS, in Valo bin ich aber nicht wirklich gut. Ja, aber schau ich aus, als wär in Valorant gut. Ich glaub, dass da keiner von uns irgendwie gut ist. So, also, serious gut ist. Jeder hat Platin auf, jetzt darfst du sowieso nicht mitspielen. Fertig. So. Der Meister schreibt, ich glaub, sie bekämpft in Teil 2 gegen die Erinnerungen an ihren Vater. Ja, okay. Ja, aber wir werden sehen. Das werden wir auf alle Fälle spielen. Bin ich mir sicher. Bin ich mir sicher, dass früher oder später spielen wir's. So, musst nur A0 wissen und rechnen können. Das stimmt. Das stimmt. Der Birger streamt übrigens auch immer gleichzeitig auf Twitch. Wow, ich lese Nachrichten vom Nightbot vor. Du bist der echte Pro-Gamer, Mister Birger. Bloodborne war cool. Mister Simrest, da hast du recht. Das ist ein Souls-Game, das mir noch abgeht. Und da ist doch im Gespräch, dass das für den PC kommt. Sobald From Software und Sonys Exklusivvertrag ausläuft. Oder? Da kommt ein Remake. Das, mein ich, werden wir uns, Bloodborne werden wir uns mal anschauen. Tja, ansonsten, jeder, der die Elo aufizieht, wird rausgeworfen. Korrekt. Wir spielen mal untereinander. 5 gegen 5. Es ist eine absolute Ehrensache vom Gegnerteam, in dem nicht ich bin, dass die nebenbei einen Stream ausmachen. Ansonsten könnt ihr euch aufs Hirn tätowieren lassen, ehrenloser Huso. Mit Hashtag. Ja? Weil's einfach ein Witz ist, wenn ihr wisst, wo ich bin und wo meine Mates sind, und dann ist das Spiel halt einfach witzlos. Und das merkt man. Ja? Das merkt man früher oder später, ob jemand weiß, wo ich bin oder nicht. Dafür bin ich schon weit genug drin. Darum, naja, das machen wir dann am Micker aus. Wo kriegt man Valorant? Das ist das neue Riot-Spiel. Ja, die, von denen die LOL gemacht haben. Einfach mal auf valorant.de oder com gehen, da kannst du es umsonst runterladen und fertig aus. Fischerling, kennst du Los Brutalos? Ja, kenn ich. Mit denen war ich vor ein paar Wochen auch mal im Gespräch, ob man miteinander mal was macht. Hab vorerst mal zugesagt, gibt aber keine konkreten Pläne, ne? Nix, ich mag jetzt nix verschrien haben oder sonst irgendwas. Haben uns seitdem auch nimmer recht intensiv unterhalten. Corona-Scheiße, wann möchtest du's machen, wann einmal zusammensitzen und so weiter und so fort. Mal abwarten, bis die ganze Rotze da vorbei ist. Schauen wir mal. So, was kostet nix? Ich bin dabei! Und es läuft sogar auf dem Toaster. Es läuft theoretisch auf dem Nokia 3310. Lol, 5 Sekunden Timeout für einen Link. Was? Ja, Links gibt's nimmer. Links, der Nightbot ist übrigens neu eingestellt. Links postet hier niemand mehr. Außer Mods und ich. Hat einen Grund, zwecks Bots und so weiter. Valorant.com werd ma aber den erscht noch zusammenkriegen, eizumschreiben. Kriegen das gleich zusammen. Halt. Ich link's euch eini. Ist das was? Ja, pass auf. Damit keiner weinen muss. Valorant.de. Oh, ja, Valorant. Ich post's euch eini. So. Kostet nix, ist ein Shooter. Aufgebaut ähnlich wie Counter-Strike, wie Detonation Maps, also Bomben legen und das Gegnerteam muss defusen. Und zusätzlich ein bissel anderes Gunplay, aber relativ ähnlich, relativ ähnliche Waffen, bloß halt auf zukunfts- und modern getrimmt. Und deine Helden, also die Figuren, die du spielst, haben Fähigkeiten. That's it in a nutshell. Ja, vielleicht probieren wir das am Mittwoch einmal aus. Ich versprich noch nix. Vielleicht fällt mir irgendwas Dümmeres ein. Wir werden sehen. So. Was ich dir sag? Und jetzt schleichen wir uns ins Bette. Jetzt schleichen wir uns ins Bette. Es war mir eine Ehre as always. Spiel war wirklich gut. Schön, dass wir das so lange ausgezögert haben, weil jetzt wissen wir eh bis zur Sommerpause nimmer, was wir spielen sollen. Ich mag mir auch keine Gedanken mehr machen, muss ich ganz ehrlich sagen. Da werden wir uns jeden Stream lang unterhalten. Wir werden sehen. Wir sehen wir uns am Micker. Wahrscheinlich, ich mag's noch nicht sicher sagen, mit einem Community-Zock Valorant Stream. Jeder darf mitspielen, das erklär ich dann, wenn's soweit ist. Und dann tät ich sagen, wird's wirklich da noch mal Zeit für ein WD-40 für den Mikroständer. Ständer. Danke für eure Donations, danke fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, Daumen nach oben da lassen. War super Spaß, war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Press F for Respect für die Moderatoren. Jetzt schleicht euch ins Bett. Brudi, Bussis auf Nussis und habe die Ehre, bis Micker, 20 Uhr, schleicht euch. Oh, Sonntag kommt übrigens, sag ich ja, Mittwoch.